Matapatulo Samoa Entertainment TV via pia ile nei foi tulama na tamua. Ai se mai fa fonga. A otali ai se taimi e vala wale palo tala ititi le tu malo nga ngai fumonga numero lua se vai. Ai wato lua vai aso tapuni talo sanga mole avno fai ngarwengo se office sili. Ole office palo ta Samoa. Wa fa sana la wai nei komisio tanga te fai ngarwenga le malo se office sili on tanga ngarwengo fai nga palota. Tu sa marali mamasi na talu on fa ma vai le sa tau avel to finga. Fai malo matu mua Matthew le misio e fa se atu. E to finga sui plesten el fam sinonga fanua maswafa. Ai olo ava no pela mafo ile no fole tu malo nga ngai fumonga numero lua. Ile mauta fai tu la fo no Samoa na watu ua ile malo. Ile sunga va ele pa ia awa iona se kuini ile umayolo na tausanga mua o lana no fo inga. Peitai olo tatala pea el komisio tanga tu fai ngā luenga le malo la ava noa mo e anga vaa. Ile to finga office sili e talo sanga iai. Ola se tiel tu langa o va ala upase se le vao Samoa lua. Ina wata pena mai ei nei le isiva a fau la upase se mauta Samoa. Mai le malo Japani e taunu mai i nei le isi fale lima masina o lumanai. Ole va alea mo malanga fa le vao malo le MV Lady Samoa fa. Fa to alua so talu on fa ala uno alo ia mai ia Samoa le so sonil malo Japani. Tu sa o mai lava le loto ai fausi ai va ai se tora i nai kai Soshin i Hiroshima. Ile sauninga fa pitole MV Lady Samoa fa na awa yetu ia ile fionga le teta ile malo. O pal mia le fionga fia mena o minta a fai lunga so ta inga televave. Male mpasa Samoa Japani fa lava au perina sila tua lau le lei. Fa pea sui o le malo Japani lona vai fa fo maisi. Sauno fa after yael tu maita mpasa ya sila tua lau le lei fai masui o le malo Samoa. Fa after yael malo Japani anaf sosoani fa awau. Ile malo tu totasi molonati na ina. Na ia sauno le atele se sao le neiva ai feo inga saonga le mu. Ai o fafata wa inga molta mau ai inga ile vama Amerika Samoa. O le fausanga o le vaa fau lea o fitau i lei mana onga o le sui fuanga o asonei. Lava ava noa mo uta a fe tasi se lau tolu sfutane. Fa valu mita le umi lua se lau valu sfunun pasese ma le au vaa to sufitu. Terminei o lo iai lava le vaa ile loto ai Hiroshima. Isiaki mo le faa mautino ai o saonga le mu. Ai o tole ninga le au vaa mo Samoa a o le malanga mai. Ilo tatu watunu ule masino au kuso o le tausanga nei. O le proketi lea mo le faungo se vaa whaalvao malo fo e sui ai le MV Lady Naomi i lalo le whaamao ninga al malo Japani o se vaenga o anaf so ani whatulanga ina. Sawa toi nei a inga i le tai le wha mai o le COVID-19 o moli mawina mai e to lima wa a fiel siya mai le motua manono ai o lo manuia lava apo lima. Mai tawina fo i le tele vave tele le sosolo le siya mai savai. Ina ua tatala whamlanga i ngā waa le vāo motu. Ua o toi nei, i le lima se lau luas fulima, ai ono afe luas se lau maltasi upolu. Ai, ilu tātua tunu atoa, ono o silsili ona to tele ta maita i PCL siama COVID na ilo ali. Ili whaitaunga tu whaatasi al mtanga luenga le suifua malo no ina o le luas sulfai tu la i to tono le aso sfunu varu le aso sfunu i vau ape lila. E tolu afe valu se lau lua lima ta maitai, e lua afe iwa se lau maleono ali. Teitai. E leo toi atoa se fulu afe o tangata sulu valu tau sanga le matua ilunga, o lo o toto e le i whaia tu ilona lua. Patu sa ile a whaio ila ato ua umatu i mua, ua se lau lua sulta si afe ono se lau maleono. O le pusta, e na o le lima iwa afe fitu se lau lima iwa tangata ua uma o lato tu ilona tolu na. O le tala fia. E leisa isi na maliu i tutono le lua sulfai tu la ta wailunga. Vanga na ai le wha opoponga tangata pisia. E wha se lau valu sifunu lima. O si iti ai nei i le ono afe, fitu se lau tolu sultasi. I la to ua fia i le tunu lau tele talu mai i le pepesi ai itua. I le aso sulfitu o mati lua o lua. E tatau tala toi tuliloa. Ua atofai nei el whamsinonga le aso lua sifunu valu le masina o au kuso. E wala awaile mata upoltangi a familiona ta la fasanga ile fa amsinonga o fanua maswafa o le mta upulentu e wala au le solua iwa o le masina talua i o mati aina toe tolo se ia se aso ina ua fai tapo COVID-19 o lo tal sanga ile sunga mo nanu fano lua o fai loo mulfanua ile fa amsinonga mo se polo inga e ta o fia ile fa atinonga o le fai unga le fa amsinonga toe ilo o fanua maswafa le sa fai le so tolu o mati lu o sulfitu po le lima tau sanga taluai.
e whaatula I ese mo nanu malona ainga, matala ese whale I lunga o le whanua whangale fue whailo, ono le whanua e pulea I taimalangi na o tala malo lato ainga sa tupu I vau. O lo whaasangal tangia mo nanu malana loia I le whaamsinonga o whanua maswafa, e ana le whaaiunga ma le polo inga, mai o lo lato talo sanga I na ai le polo inga, e le ngata na ia whaataatia ese lea whaaiunga, e ia whaia fo I se whaaiunga e totongi e tuai le whaamsinonga o whanua maswafa, se tau I tupe e 5 sela wafe tala mo nanu, malana I tu, ma le totongi o le tau o whaamsinonga. Peitai, ua whaaulua tuai fo I le tangi e taimalangi na o tala whaasanga ia mo nanu, ia whaatu maua I pea le tula I ese matala ese whale mawhangale fue, ai ia whaia foi, se polo inga e totongi ai mo nanu malana I tu, e ono sela wafe tala, ma le tau o le whaamsinonga mo taimalangi. O te mai tailo ia le o tā tima le avai, o lo tula iai mo nanu, ai o le lo ia sili le malo, o lo tula ia pui le mamalu le whaamsinonga, ai o le rilo ia le sunga tufunga whangaloa, o tula I mo taimalangi. I wha maumongo le mta upulava le nei mai tausanga watua nai wa wha alua na molia mo nanu I lona le usita I o le whaamsinonga. O le whaamsinonga le ntu e vala au le solusul valua mati, peita I le watu umai nei, I le asolu sfulu valua le masino au kuso. Ua amata ayo na whaatala le fo I le lautele le whainga o talifofonga ma le whaalia le au pepatui, a to ai ma le tutu ba pe a ngai I whale o loa manofuanga whaitele. Ina ua talatala I nei itua, ia itu la tanga o le tātou tapu o le poviti lo na laasanga lo na lua o iei pea. Peitai, o le itu tonu lava lea o lo ame iei le wha mamafa, o le whautuanga le fionga le palemia fia mena o mi mata afa, a wala pui pui o le tātou tunu umal wha mai. E au lava o na tuli loa o tātou tui, masanga mati pui puinga wha soifua malo loina. E pei o le whaia o puni fonga, whaalia o pe patui, tūtū manonofo vāvā. A tā ofi le so ona whewai, ma tumu I nofoanga whaitele. E leo tu mamaina fo I la na fionga I taitai o le malo, a inga ma whanau whapel pa I o tau a inga, o tangi maiala o mātua tausi, ai maise o pelea a inga wa malili wai, ona o le whaamaitele wa afiaile lalolangi malo tātou tanu. Ina wasili ai nei le se fulu mātua a Samoa, wa mauma waiso I fua. Mai eto e whaamafan whanatuai a inga loto whaavau. E le ba mai a te au nei, le atunu pele, I lātou ua maliliu, ona o le whaamai. Ai mai se lava o le to tele o tātou matua tausi. E mamboli atu whaamafana whananga, ma whaamaisenga mai le tātou malo. Mo a inga ma whanau pele, ai lātou ua maliliu. Ua na o le atua tātou te mawai le loto te tele, mautu ai le whaavau, a tātou folau I nei vai tau sou. Samoa e ui I le ngalua o le tātou folanga. E lea vea lea maala e whaatu I ai le tātou whaatuatua, ma le whaamoe pea I le atua. Na te taita ia le tātou whainga malanga. Ia tātou folau pea ma le whaatuatua. Awa o lo soifua le tātou atua. O ia na te lawea I mai. Samoa Entertainment TV mai pia toi fei loai. Ele aso atayau le alofa o le atua, ha soifua ia.